eile istusime koos mina, Oskar, Giovanni, Kailo ja Aagal ja valisime välja teie poolt saadetud töödest kümme parimat ja huvitavamat tööd. Ja nüüd need kümme on kõik siin ja minule anti auväärt ülesanne valida nendest kümnest viis kõige põnevamad. No mina olen ju küla ahvenukene naisleiutaja ja sellepärast anti mulle see auväärt aved. No nüüd ma pean hakkama neid valima ja ma ütlen teile, see on väga, väga raske. Sellepärast, et kõik on lausa suurepärased. No näiteks siin on lipitamisest püksi! Lapsed, no mis te mellate seal? Laske eval tööd teha! Kuulake seal, mängige, aga vaikselt! Nii, asjade hoiuga, nallipatu, tuulik, mida lapsed saab tõmmata ja lendest ma pean valima viis. Siin on väga ilus leiutis, väga kui käed kiilas. No, näiteks, kui sa vasab käsi tööta, siis sa saad selle kinda kätte tõmmata ja see aitab siin. Suure päeva leiutis. Lapsed! Põttu! No mis see on siis lapsekesed? Palun mängige seda, padja seda, õues. Mingi naabri laste juurde, siis saab emme rahulikult tööd teha. Ja palun! Vabandust. No see on seaperes ikka nii. No nii, valime siis välja need kõige paremad leiutised. No kindlasti on see väga hea leiutis. Ja ütleks, et see on täiesti suurepärane leiutis. See on väga, väga hea leiutis. Ja muidugi on see väga hea leiutis. Ja see nii valitud. See ei olnudki nii raske, sest et kõik olid nii võrdsed head, et tegelikult ju väga suurt vahet ei olegi. Kõik nad väärivad kindlasti pikka paid ja väga suurt aitähi, aga need tööd lähevad nüüd Giovanni juurde ja Giovanni riputab need internetti, aga need jäävad meie külla inspiratsiooni ammutamiseks. Just, aga enne seda, kui ma lähen Giovanni juurde, ma kõdan suppi valmis, sest et nii mõnus vaikus on. Lapsed läksid naabrite juurde mängima ja mina lähen keedan suppi valmis ja siis kohe Giovanni juurde. Supp, ma tulen! Itikilu, enne läks ära! Kote palli! Näete, saite, selge petu välja! See padja seda alati olnud! Ma olen laua kuningas, sada kulla! Sigadus! Pahandus! Kodistame ära! Kogu see käis? Kus see oli? See paremal! See oli vasakul! Lähme! Pitu! Nüüd on väga leiutised. Mina lähen nüüd Giovanni juurde ja... Giovanni, ma tulen!